Nyob zoo rau tag nrho ib tsoom saib sawv daws, zoo siab hnub no peb tau los sib ntsib nyob hauv kuv Piav Nam Channel ntawm no. Yog hais tias thaum koj muaj txoj hmoo es tau tuav ib phau ntawv nyob rau ntawm koj xib teg, phau ntawv ntawd yog hais tias koj sau leej twg lub npe rau hauv lawm xwb, tus neeg ntawd yuav tsum tuag. Na, thov kuv hais kiag li no xwb, kuv paub hais tias nej coob leej ntau tus muaj txoj kev xav nyob nruab siab lawm, tiam sis qhov tseem ceeb tshaj plaws yog cov hluas nkauj hluas nraug uas tab tom raug nws tus hlub ua lub siab phem phem rau. Nej xav li cas kuv paub lawm, tsis yooj xav li ntawd. Nyob rau zaj nam ntawm no nej yuav pom ob tug tib neeg uas muaj peev xwm thiab txawj ntse kawg nkaus li, tiam sis ib tug ho nyob rau sab uas neeg zoo, ib tug ho nyob rau sab neeg phem. Yog li no, ob tug tib neeg no ho yuav ua li cas mus ntxiv? Thov caw peb los saib zaj nam muaj lub npe hu tias Death Note, los puas yog hais tias phau ntawv zwm neeg tuag. Thaum txog rau zaj nam los nej yuav pom tau hais tias lub ntuj los nag xuj xuav, nyob nyob cia li muaj ib phau ntawv dub nciab poob puag saum qaum ntuj los rau hauv av. Tam sim ntawd zaj nam yuav txiav mus txiav los nej yuav pom hais tias tub ceev xwm tab tom caum ib tug neeg phem. Tus tib neeg ntawd cia li mus ntsiab ntho ib tug poj niam thiab muab rab phom coj los khooj tus poj niam ntawd rau ntawm nws xub ntiag lawm, ces tub ceev xwm cia li tsis pom qab ua li cas. Tam sim ntawd ua cas nws qhov ncauj cia li rua rua ntsia ntsia saum qaum ntuj ces cia li pos paus siab ntog rau hauv av ces nws cia li tuag lawm. Lawv hu hais tias huam cai vais los puas yog Hmoob hu tias plawv nres. Ces cia li pom ib tug neeg tab tom sau sau ntawv, tam sim ntawd rov qab txiav kiag mus rau ntawm ib tug tub txiav txim plaub ntug tab tom tawm ntawm lub tuam tsev los, ces cov tub muab xov xwm tab tom tuaj muab xov xwm zom zaws, thiab hais zom zaws hais tias koj xav li cas rau qhov teeb meem no xwb, koj paub tias cov neeg txiav txim li koj se tuag ntau tus lawm lauj. Ua cas tam sim ntawd cia li pos pos hauv siab tab tom yuav nkag hauv tsheb no cia li ntog rau ntawm qhov rooj tsheb ces cia li tuag lawm thiab. Txiav los rau ntawm ib txiv tub ntxiv yog cov neeg nplua nuj tab tom tawm hauv tsev tuaj mus thiab cov tub muab xov xwm los sawv zom zaws nraum qhov rooj no tos. Nyob rau tim ib cag pom ib tug poj niam tab tom puag nws tus ntxhais daim duab uas yog daim duab tuag ntawd thiab hais tias, niag tsov tom siab phem, cas koj ho muab kuv tus ntxhais ua li ntawd? Thiab cov tub muab xov xwm tab tom hais zom zaws tias ua cas tub ceev xwm ho muab koj tus tub tso los lawm, yog vim li cas koj sim hais rau peb seb. Kuv tus me tub yog tus neeg dawb huv, nws tsis txhaum. Tam sim ntawd cas nws tus me tub cia li pos paus siab thiab ntog ntuag tuag kiag rau ntawm taw ntaiv lawm thiab. Ces zaj nam cia li txiav los rau ntawm ib tug neeg tab tom sau cov neeg tuag no cov npe. Rov qab txiav rau tom nkuaj, cov neeg nyob hauv nkuaj cia li tuag zom pes zaws ua rau tub ceev xwm cheem tsis tau li, tuag pawg lug xwb. Tam sim no qhov teeb meem no kub heev thiab nws nrov sai heev vim rau qhov tias nws nrov rau hauv ntawv xov xwm tib si thiab hauv xov tooj cua TV thiab xov tooj ntawm tes tib si. Yuav pom ib tug pog laus uas nws yog cov neeg ntseeg tab tom tawm tuaj hais tias qhov no ces txawm yog tus Tswv rau txim rau cov neeg phem ntag. Tiam sis tag nrho cov neeg nyob rau hauv lub teb chaws Yiv Pooj tus hais li cas li muaj. Ces lawv txawm muab qhov teeb meem no hais tias cov neeg uas tuag ntawd ces yog Kira yog tus tua ntag, Kira no. Tiam sis nyob li ntawm lub npe Kira no yog ib tug thawj tub rog qub qub lub npe thaum ub uas nws tau tua cov neeg phem pab cov neeg zoo, ces lawv txawm muab coj los tis rau tus dab no. Vim rau qhov tias cov neeg tuag ntawd tsuas yog tib co neeg phem nkaus nkaus xwb. Kira nrov txog qhov uas tawm kiag tshooj TV los hais txog Kira nkaus nkaus lawm xwb. Thiab tshooj TV ntawm no tsuas hais txog tib co neeg uas phem thiab ua txhaum nkaus xwb thiab muab nws cov duab coj los xaus. Tam sim no yuav pom tias tshooj TV no tab tom hais txog ib tug neeg phem thiab muab daim duab coj los xaus, ces txawm pom kiag tus tub hluas thau kiag nws phau ntawv coj los sau sau. Tsis ntev tom qab xwb ces lawv txawm sim hais kiag tias tus neeg phem ntawd tau tag lub neej txoj sia los ntawm huam cai vais los puas tias plawv nres lawm. Tam sim no yuav ua rau peb paub tias tus tub hluas zoo nraug tsawv ntawm no ntag yog peb tus Kira, nws lub npe hu tias Light Yagami. Ces zaj nam cia li txiav los ntawm tus tub hluas tab tom ntaus basketball tsis tau ntaus dua thiab xyov puas yog li lauj. Ces nej yuav pom nws tus hluas nkauj tuaj zaum ntawm ib sab tos nws, yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg thiab. Nkawd tau los zaum rau ntawm lub rooj ib chav uas neeg coob tag zog, cov neeg mas tsuas yog hais txog Kira nkaus nkaus xwb. Ces tus hluas nkauj thiab nkawd txawm sib tham hais tias, koj xav tias Kira li cas xwb? Ces tus tub hluas txawm hais tias Kira yog ib tug vaj tswv, yog kuv yog Kira mas kuv yeej yuav tua kom tas cov tib neeg phem ib yam nkaus thiab. Thaum no tus hluas nkauj tsis paub hais tias nws tus hluas nraug twb yog Kira lawm ntag. Nws thiaj tias, kuv xav mas Kira yuav tsum tsim nyog tso tej teeb meem no rau tub ceev xwm thiab txoj cai txiav txim xwb, tsis tsim nyog Kira yuav mus muab cov tib neeg no tua pov tseg. Thaum no nkawd ob leeg nyias xav lawm nyias ib yam. Ces tam sim no zaj nam yuav txiav rov qab mus rau puag tom qub qab ob lub hlis ua ntej ntawd ntawm, peb yuav pom tau tias Kira yog tus neeg uas ntse kawg nkaus li. Nws twb yeem hack cov qhoj mus nkag mus saib tub ceev xwm tej ntaub ntawv, ua rau nws pom tau tias cov neeg phem coob leej ntau tus tau dim los ntawm lawv lub txim txhaum, los ntawm tej qhov tim khawv me me uas txoj cai hais tsis tau, ua rau nws ntseeg tsis tau li vim yog nws yog ib tug tub kawm txog txoj cai. Nws thiaj tau txiav txim siab nkag mus saib ntawm nws lub qhov muag tus kheej kiag ntag. Nws thiaj tau mus nrhiav cov neeg phem ntawd txog rau tom npas. Thaum nws pom ib pab neeg phem tab tom zaum sib tham txog qhov uas lawv muab ib tug ntxhais hluas nkauj tua pov tseg thiab muab mos, ua rau lawv tham tau muaj siab ntxhias thiab hais tias tsis muaj leej twg yuav ntes tau kuv li, txoj cai yeej ntes tsis tau. Thaum no ua rau Light Yagami chim siab heev, nws thiaj tau tawm hauv los thiab nws muab nws phau ntawv uas hais txog txoj cai ntawd tuav nkaus li ib xib cuam kiag pov tseg. Ces zaj nam txawm txiav kiag rov qab los rau qhov uas thaum nws twb khaws tau phau ntawv no lawm thiab, ces nws txawm muab phau ntawv no coj los nyeem nyeem, vim rau qhov tias phau ntawv Death Note ntawm no nws muaj ib tsab cai thiab. Thaum nws tab tom nyeem tag nrho qhov tias yog tias leej twg lub npe raug sau rau ntawm no lawm tus neeg ntawd yuav tsum tuag, kuj ua rau nws xav luag kawg nkaus li thiab, vim rau qhov nws yeej tsis ntseeg phau ntawv ntawm no li. Ces tam sim ntawd TV cia li tshaj kiag xov xwm tias muaj ib tug neeg phem, Nws tau muab lawv tus ntxhais tua tuag tiam sis mas nws kuj tsis tau tu siab chim siab dab tsi thiab. Thaum tub ceev xwm muab nws ntes tau los nws haj tseem luag luag ua rau cov neeg los puas yog tsev neeg uas tus ntxhais tuag ntawd chim siab heev. Tam sim no Laib Yas Nkas Mib thiaj li xav tias, Ab, kuv tsis sau nws lub npe rau ces thiaj muab sau rau. Ua cas kaj ntug tag kis Laib Yas Nkas Mib sawv los txog ua cas ho pom ntawv xov xwm tias tus neeg ntawd tau tuag lawm. Ua rau nws poob siab heev, nws thiaj tau dhia dhia los nthuav kiag nws phau ntawv saib kiag lub npe no kuj tseem yog lub npe qub thiab. Thaum no nws thiaj txiav txim siab muab cov tsab cai uas nyob rau ntawm phau ntawv ntawd nyeem kom Laib Iaj me ntsis. Tsab cai ntawd thiaj hais tias tus sau yuav tsum nco tau tus neeg uas nws yuav sau ntawd lub ntsej muag mas tus neeg ntawd thiaj tuag thiab thiaj tsis raug rau lwm tus. Ib qho ntxiv koj tseem tuaj yeem sau qhov xwm txheej uas ua ntej tus tib neeg ntawd yuav tuag nws ua ua ntej ntawd thiab. Thaum no Laib Yas Nkas Mib tau tawm mus sab nraud ces nws txawm rov qab mus pom peb tug neeg phem qub, ces nws thiaj li muab kiag phau ntawv coj los sau kiag tus neeg plaub dab daj ntawd lub npe, vim rau qhov nws twb tau mus tshawb pom lub npe ua ntej ntawd lawm. Ces tam sim ntawd xwb tus taub hau plaub hau daj no cia li tuag kiag ntawm chaw ntawd lawm. Thaum no ua rau Laib Yas Nkas Mib paub tseeb hais tias phau ntawv no yeej sau tau tus neeg tuag tiag tiag. Ua cas tam sim ntawd nws txawm rov qab taug kev rov qab los tsev, cas zoo nkaus li nws txawm pom ib qhov dab tsi ya ya saum qaum ntuj. Tus ntawd ces txawm yog ib tug Yos Mas Thub, los puas yog ib tug ntawm cov dab uas los coj peb cov ntsuj plig no mus thawj thiab ntag. Tiam sis nyob li ntawd Laib los kuj tsis ua lub ntsej muag ntshai qhov twg, nws haj tseem zoo siab uas nws tau pom Yos Mas Thub kiag ntawm nws qhov muag. Tus dab ntawm no lub npe hu tias Luk. Nws thiaj hais rau Laib tias, Tsuas yog kuv tsis nco qab kuv phau ntawv lawm xwb, yog li ntawd koj yuav nqa rov qab los? Tsis yog, leej twg khaws tau ces leej twg kuj yog tus tswv ntawm phau ntawv lawm xwb. Tiam sis yog koj tsis xav yuav phau ntawv ntawm no ces kuj muab phau ntawv ntawm no rau lwm tus xwb. Txog thaum no kuv muab koj lub hlwb tshem tawm txog txhua txhua yam ntawm phau ntawv no kom koj txhob nco qab txog phau ntawv no lawm. Yog li dua ntawm kuv lawm puas muaj neeg ntsia pom koj thiab? Tsuas yog tias tus tib neeg uas tuav phau ntawv Death Note xwb thiaj li ntsia pom kuv. Luk tau hais li ntawd rau Laib. Laib thiaj tuav kiag lub sab tes no, tiam sis tuav tsis laib, yog ib tug poj duab xwb. Ces zaj nam txawm txiav rov qab los rau neej tam sim no dua. Thaum no cov tub ceev xwm loj nyob rau Zib Peej tab tom sib tham txog hais tias yuav ua li cas rau qhov teeb meem no. Lawv xav hais tias tej zaum yog ib co kab mob phem, tiam sis tus thawj tub ceev xwm kuj hais tias peb yuav tsum ntes kom tau tus neeg phem no, nws tsis yog kab mob. Kuv yuav mus ntsib txiv huab tais los puas yog tias pas thas nas thib npos dis. Thaum tus thawj tub ceev xwm tuaj txog tom tus lav thab npas lawm, lawv thiaj tau thau daim phaib pauj es uas yog daim phaib kawg nkaus coj los siv ntag. Ntawd ces txawm yog ib tug tub ceev xwm uas muaj tsab peev xwm sab plaws, nws siv tus zauv lub npe hu tias L. L thiaj tau ua rau lawv paub hais tias qhov teeb meem uas tshwm sim los zaum no tsis yog tshwm sim ntawm cov kab mob vais lav, tiam sis mas yog muaj neeg txhob txwm xaiv tua cov neeg phem nkaus xwb ua rau tej teeb meem uas tshwm sim los ntawm cov neeg phem no tshuav tsawg lawm zuj zus, nqis tag nrho yog 70% nkaus, vim yog lawv ntshai tus Kira no nkaus xwb. Tiam sis tam sim no L paub hais tias Kira no nyob rau teb chaws Nyij Pooj lawm, tiam sis kuj tsis tau paub tias yog ib leeg xwb los yog pes tsawg leej. Tus thawj tub ceev xwm thiaj li nug tias koj paub tau li cas? L thiaj hais tias cia rau kuv mam qhia rau koj tom qab, ces lub qhov txawm tuag ntais mus nkaus li tsis tau xaj los tau ib hnub lawm. Ces zaj nam txawm txiav rau ntawm Laib thiab Lub nkawd tab tom zoo siab rau qhov cov neeg tab tom tuaj qhuas nkawd rau hauv Google ntau ntau hais tias Kira yog ib tug tib neeg zoo. Ces tam sim ntawd tseem muaj kiag tsab qhuas xa tuaj rau hauv Laib lub xov tooj tias tab tom muaj xov xwm kub yuav tawm tom ntej no hais txog Kira. Ces Kira thiaj tau tso saib kiag no ua cas yog ib tug thov Meskas laus laus. Kuv lub npe hu ua Ling L Taylor, tus zauv yog L. Kuv txhob txwm tawm tsab xov xwm no hais rau koj ntag Kira. Tam sim no txhua txhua tshooj TV lawv txawm muab L Taylor coj los tso tag nrho rau hauv. Thoob plaws txhua txhia qhov chaw ces txawm tawm L lawm xwb. Ces tus L no thiaj li cem Kira npaum ub npaum no, thiab hais rau Kira hais tias Kira yog ib tug me nyuam yaus tsis paub qab hau. Tua neeg npaum nkaus li thaum ub peb tseem yog liab nyob rau hauv qhov tsua xwb, kuv yuav tsum ntes kom tau koj coj los khi niag me nyuam yaus. Tam sim no ua rau Kira nws chim siab heev, nws thiaj thau kiag nws phau ntawv coj los sau tsuag tsuag sau tsuag npeem L Taylor lub npe. Tam sim ntawd xwb ces nws txawm pauv siab thiab tuag kiag lawm, ua rau cov neeg saib mas ceeb loj kawg nkaus li thiab lawv ntshai kawg nkaus li lawm. Kira cia li los zaum tib pob thiab xav tias tuag tsis tuag, ua cas tam sim ntawd lub TV cia li tuag kiag thiab txiav kiag rau tus L loj loj lawm. Ces txawm nrov kiag lub suab zoo zoo nraug tuaj hais tias, heev tiag tiag li. Kira, txhais tau hais tias koj tuaj yeem tua tau neeg los ntawm kev koj ib nyuag ntxeev tes xwb. Tiam sis tus neeg koj nyuam qhuav tua ntawd yog ib tug neeg txim uas raug txiav txim kom tua pov tseg nyob rau hnub no. L tus tseeb tiag tseem muaj txoj sia. Tua kiag, yog koj heev diam koj sim tua kom tau kuv seb. Ntsia lawm mas ntxim koj yuav tua tsis tau kuv. Qhia rau koj paub hais tias tam sim no peb paub tseeb lawm tias koj nyob rau lub teb chaws Zib Peej ntawm no lawm xwb, peb yuav tsum ntes kom tau koj coj los tua pov tseg, vim rau qhov koj lub txim yog txim tuag. Tam sim no ua rau tej ntaub ntawv xov xwm cia li pib hais txog L tuaj, tiam sis lawv kuj tsis paub tias L yog tus neeg zoo li cas thiab nyob qhov twg leej twg li thiab ib yam nkaus li Kira. Thaum no ib tug tub ceev xwm txawm nkag kiag los thiab hais tias, kuv tau sau tag nrho txhua txhua hnub uas cov tib neeg tuag ntawd coj los sau ib pawg ib yam L tau hais rau kuv lawm ntag. Tiam sis yeej tsis muaj dab tsi txawv txav li. Thaum no L thiaj li muab tag nrho cov ntawd coj los sau ua ke, ces lawv thiaj li pom ib qho txawv txav, qhov ntawd ces txawm yog lub sij hawm lawv ntawd ntag. Cov neeg nyiam tuag rau lub sij hawm uas thaum tsis muaj kev kawm ntawd lawm. Thaum no sawv daws thiaj paub hais tias, thaum no lawv sawv daws thiaj li paub hais tias Kira tseem yog ib tug tub kawm. Nyob rau hmo no peb yuav paub tau tias Light Yagami nws txiv ces txawm yog tus thawj tub ceev xwm loj ntag, thiaj li ua rau Light tshawb tau cov ntaub ntawv xov xwm uas zais ntawd tau yooj yim heev. Ces los rau ob hnub tom qab xwb, cas cov tib neeg txawm tuag txawv qhov qub lawm. Txawm tias lub sij hawm kawm ntawv xwb los cov tib neeg yeej tuag tau lawm thiab. Thaum no ces tub ceev xwm txawm hais rau hais tias yog li ntawd ces Kira tsis yog tub kawm lawm. L thiaj teb tias qhov ko tsis yog qhov Kira yuav qhia rau peb. Yog li no Kira yuav qhia dab tsi rau peb? Kira qhia rau peb hais tias Kira tuaj yeem tua tau neeg thiab teem sij hawm rau neeg tuag tau tib si. Kira teem kom neeg tuag rau lwm lub sij hawm los yeej tau. Txhais tau hais tias Kira zais nws tus kheej nyob rau hauv peb cov tub ceev xwm no ib tug twg lawm ntag. Txawm los rau ntawm Light thiab Lub nkawd tseem tab tom taug taug kev rau ntawm ib txoj kev uas ntsiag to tsis muaj neeg phem li. Cas Light txawm cia li cuam kiag lub txiv apple rau Lub, tiam sis Lub tsis txais li. Mas qhov no thov qhia rau nej hais tias tus dab uas Lub no mas nws yog ib tug dab uas noj apple nkaus nkaus xwb. Ces Light txawm hais rau Lub tias ua cas koj ho tsis txais, kav tsij txais mas tej no tsis muaj neeg pom li os. Cas Lub ntsiag to xwb, Light mam xav kiag hauv siab tias tej zaum muaj neeg caum qab pob. Light thiaj li muab xov tooj coj los tsom kiag ua cas pom ib tug neeg nyiag soj Light qab. Tus ntawd ces txawm yog cov tub ceev xwm uas L tso tuaj ntag. L tso tub ceev xwm coob li coob tuaj soj cov neeg uas nab xoom xais ntawd. Ces Light thiaj hais rau Lub tias Lub, ua cas koj twb paub koj tsis qhia kuv? Lub thiaj tias kuv tsis yog L los puas yog tias Light tog li, kuv nyob nruab nrab xwb, yog leej twg tuag ces kuv coj mus xwb. Nyob rau hmo no Lub thiaj hais rau Light tias Light, koj tsis xav kom koj ntsia pom lwm tus lub npe thaum uas koj twb tsis tau noog li los? Ces Lub thiaj qhia rau Light tias Lub ntsia pom lwm tus lub npe thiab lub hnub nyoog uas nws tseem muaj nyob ntawd tib si. Tiam sis yog Light xav tau Lub lub qhov muag ntawd ces Light yuav tsum muab ib nrab txoj sia ntawm uas Light coj mus pauv. Light thiaj li tsis kam, tiam sis nyob rau hmo ntawd Light kuj xav tau lub tswv yim uas zoo kawg nkaus. Light tau nyeem tsab cai nyob rau phau ntawv ntawd hais tias koj twb yeem sau tej xwm txheej uas ua ntej tus neeg ntawd yuav tuag tau. Ces nyob rau tag kis kaj ntug xwb, txawm muaj ib tug tub ceev xwm dhia los hais rau tus thawj tub ceev xwm tias nyob rau peb lub nkuaj muaj peb tug neeg txim tuag lawm, muaj ib tug ces ua ntej nws yuav tuag nws tau muab nws tus tes dam coj mus sau ua lub hnub qub tsib ceg rau tim phab ntsa, ho ib tug ces nws tau sau ib tsab ntawv ua ntej thaum nws yuav tuag, ho ib tug ces cia khiav mus tuag rau tom chav dej. Ces tam sim ntawd L txawm hais kiag hauv lub qhov tuaj hais tias khaws tej no ua kev zais txhob muab tshaj xov xwm tawm. Tej zaum Kira kuj yuav sim qee yam txog Kira txoj kev muaj peev xwm tua neeg ntawd seb zoo li cas. Tiam sis txawm lawv tsis tshaj tawm los Kira yeej mus tshawb tau, ces Kira thiaj paub tias txhua txhua tus neeg uas Kira sau kom mus tuag li cas ces nws mus tuag li ntawd ntag. Ces tam sim ntawd lub TV txawm tshaj tawm ib tug neeg phem, ces Kira txawm xav tawm rau nruab siab tias yuav ua li cas lawm. Ces nyob rau hnub ntawd Light thiab Light tus hluas nkauj nkawd txawm nce rau saum lub tsheb npav. Ces tus tub ceev xwm uas tuaj soj Light ntawd tsis pom qab ua cas ces nws thiaj li nce lawv qab rau saud lawm. Nws nce mus zaum nram Light nkawd pob tw, tiam sis Light twb paub lawm. Ces tam sim ntawd tus neeg phem txawm nce kiag los thiab muab rab phom coj los khuj tus tsav tsheb hais tias kom cia xa 100 lab tuaj, yog tsis li ntawd ces yuav muab cov neeg nyob saum lub tsheb saud tua kom tuag kom tag. Ces Light txawm muab daim ntawv uas dua ntawm phau ntawv Death Note los thiab sau rau hauv hais rau Light tus hluas nkauj tias koj tsis txhob ntshai, kuv mam li muab tus neeg phem ntawd txov. Thaum tus FBI pom ces nws thiaj tau cheem Light hais tias kom txhob ua li ntawd, nws phom sij heev. Ces Light thiaj tias kuv yuav ntseeg koj tau li cas, tej zaum koj kuj yog cov neeg phem nkag los thiab. Thaum no nws thiaj li muab kiag nws daim npav rau Light saib. Nws maj dhau lawm, nws tsis nco qab txog tej uas L hais rau nws li lawm. Thaum no Light thiaj pom dheev nws daim npav thiab sau tias Rei Iwamatsu. Light thiaj muab daim ntawv ntawd zuaj tsuag pov kiag rau hauv av, ces tus neeg phem ntawd pom dheev ces nws txawm los khaws nkaus ua cas nws pom kiag tus dab uas Luke no. Ces nws thiaj qw nrov tias dab dab, nws thiaj tua tua tiam sis mas yeej tsis raug Luke li. Ces thaum nws tsom mos txwv tas nws thiaj nqis kiag tsheb los ces mas tsheb muab tsoo tuag kiag lawm thiab. Thaum no zaj nam mam li qhia rau peb tias tag nrho tej no yog Light ua tus sau nkaus nkaus xwb. Light sau rau hauv Light phau ntawv tias tus neeg phem ntawd yuav tsum los nce tsheb thiab los pom tus dab txawv txawv ces nws txawm tua tua nws cov mos txwv tas ces nws nqis mus ces tsheb muab nrau tuag lawm. Qhov no peb thiaj paub tias ua cas Light thiaj li tsis ntshai tus neeg phem ntawd li. Light yog ib tug neeg ntse kawg nkaus, nws tawm lub tswv yim los kom tus tub ceev xwm no qhia nws lub npe rau Light ntag. Thaum Light paub tus tub ceev xwm no lub npe lawm, Light xav tias yuav muab nws tua pov tseg, tiam sis Light kuj xav tawm hais tias yog tias kuv muab tus tub ceev xwm no tua lawm ces tshuav lwm tus, ces ntshe lawv yuav paub tias kuv yog Kira lawm. Ces Light thiaj rov qab sau kiag ib tsab ntawv kom Rei tuaj mus tuag thiab sau tag nrho cov npe uas tub ceev xwm ntawd rau Light ua ntej thaum nws yuav tuag ntawd. Ces Rei Iwamatsu nws cia li tuaj raws li tej uas Light sau tseg rau hauv Light phau ntawv ntawd. Tiam sis thaum no Rei tus qhaib nws kuj pom tau tias cas Rei txawj txawv txawv ces nws thiaj tau soj Rei qab tuaj vim nws kuj yog ib tug tub ceev xwm qab av los yog ib tug tub ceev xwm zais ib yam nkaus thiab. Thaum nws tuaj soj ces Rei nqis kiag saum lub tsheb los ces Rei cia li pos pos siab thiab ntog tuag kiag ntawd lawm ces nws txawm los puag nkaus le. Ces tam sim ntawd xwb, txhua txhua tus tub ceev xwm uas mus soj lwm tus nyob rau txhua txhia qhov chaw cia li tuag zawm tuag zawm tag nrho li lawm. Thaum no Light thiaj tshaj mus rau tus thawj tub ceev xwm hais tias hais rau koj cov tub ceev xwm tias yog leej twg ntshai ces kom tawm mus vim rau qhov tias tam sim no Kira tsis yog tua cov neeg phem xwb, nws pib tua tub ceev xwm tib si lawm. Thaum no tus thawj tub ceev xwm los tshaj ces cov tub ceev xwm cia li tawm tag tshuav li plaub tsib leeg lawm xwb. Ces thaum no cov tub ceev xwm txawm pib hais rau L hais tias tam sim no tshuav peb npaum no leej lawm xwb. Ces L txawm tias tshuav kuv thiab Watari ib tseem pab, peb yuav ntseeg tau koj li cas vim rau qhov tias koj tsuas nyob tom pob tw thiab txib kom peb ua ub ua no xwb, peb twb tsis paub tias koj yog leej twg li thiab. Ces tus yawg laus Watari no txawm muab kiag lub qhov khwb nkaus thiab nws thiaj tig kiag los rau ntawm lawv. Ne tam sim no nej yuav paub tias L yog leej twg, qhia los soj leej twg paub na. Vas Taus Lis thiaj li hais kiag tawm los hais tias, kuv tus ntawm no ntag yog tus yuav coj nej mus ntsib L. Thaum lawv tuaj txog rau ntawm L tsev pom tej qhob noom thiab tej duab hoob nab mas txawb pawg lug xwb. Ntsia kiag tau qhov rooj no mas pom L tawm tom los, tawm tib tug xaws xaws tom los xwb. Nyob zoo nej sawv daws, kuv lub npe hu L, kuv yog tus thawj tub ceev xwm Yagami. Ces lawv txawm pib qhia lawv cov npe zom zaws zom zaws. Thaum lawv qhia lawv cov npe tag nrho ces L txawm tau kiag L ob sab tes paj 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 paj. Yog tias kuv yog Kira dag tuaj xwb ces nej pab ntawm ko tuag tag nrho li lawm. Raws li tej ntaub ntawv kuv ntsuas xyuas los lawm, Kira twb yeej tuaj tua neeg thaum uas nws pom tus neeg ntawd lub ntsej muag thiab paub nws lub npe. Tsis tas li ntawd xwb, Kira haj tseem ua kom tus tib neeg ntawd tuag raws li Kira lub siab nyiam tau thiab. Thaum peb tug neeg txim tuag hauv nkuaj ntawd txhais tau tias Kira tab tom sim Kira txoj kev tua neeg ntawd ntag. Thaum Kira paub tias tua tau neeg raws li Kira lub siab nyiam lawm, Kira thiaj li siv lub tswv yim ntawd coj los tua tag nrho kuv cov tub ceev xwm FBI ntawd tuag tag li lawm. Kuv paub hais tias Kira tseem yog tus tub hluas xwb, vim yog kuv yog tub hluas kuv thiaj li paub. Tam sim no Ray tus khub qhaib los kuj mob siab nrhiav txog tej teeb meem xwm txheej no kawg nkaus li thiab. Nws tau tuaj tshawb nrhiav txog qhov teeb meem no hais tias Kira yog leej twg tiag tiag, txhawm rau pauj kev ntxim siab rau nws tus khub qhaib ntawd. Thaum L muab cov video qub uas koob vooj coom piv ntawd tau thaij tau coj los saib mus saib los L thiaj pom tau tias ua ntej thaum Ray Iwamatsu ntawd yuav tuag nws tau tau tes rau hauv lub tsheb ciav hlau. Thaum no ua rau L paub hais tias Kira ces txawm yog tus uas tus tub ceev xwm FBI Ray Iwamatsu no mus soj ntag. Tus ntawd ces txawm yog Light Yagami uas yog tus thawj tub ceev xwm no tus tub ntag. Tiam sis pov thawj tsis txaus thiaj li tsis tau ntes xwb. Light thiaj tau hais rau cov tub ceev xwm ntawd hais tias nej yuav tsum mus caw koob rau thawj tub ceev xwm thiab tus pab thawj tub ceev xwm ntawd ob tsev neeg. Tsis hais poj niam me nyuam yaus los yuav tsum yees koob rau kom tag, seb puas pom dab tsi txawv txav. Yuav tsum ua li no kom txog rau thaum uas muaj xov xwm tshiab hais txog tus tib neeg phem tshiab. Yog tias muaj neeg tuag thaum uas cov tib neeg no tsis tau ua dab tsi li ces txhais tau tias lawv dim ntawm lub txim uas raug soj ntsuam no lawm. Wow, L mas ntse tiag tiag li. Tiam sis nyob li ntawm Light los yeej ntse kawg nkaus li thiab. Light twb tau sau lub tas tas las uas hais txog cov neeg yuav tuag tom ntej no ua ntej thaum lawv caw koob ntawd lawm thiab. Tiam sis L kuj tsis quav ntsej, L tsuas hais tias Kira yeej tua neeg phem ntawd li thaum uas tus neeg phem ntawd tshwm xov xwm. Yog tias muaj neeg phem tawm xov xwm tshiab tiam sis ho tsis tuag ces yuav tsum yog Light, tiam sis yog tias ho tuag es Light yog tus ua ces yuav tsum yog Light dua thiab. Tiam sis yog tias nws ho tuag tiam sis Light ho tsis ua dab tsi li ces txhais tau tias Light dim lawm. Tam sim no Ray uas yog tus FBI tau tuag ntawd lawm, nws tus khub qhaib tau tuaj noog Light tus hluas nkauj hais tias Light nyob qhov twg. Thaum Ray tus khub qhaib tau ntsib Light lawm, nws thiaj tau cev nws daim npav rau Light thiab hais tim ntsej tim muag rau Light hais tias Light, kuv paub tias koj yog Kira, koj yog tus tua kuv tus txiv. Koj txhob txwm siv qhov teeb meem ntawm lub tsheb me ntawd coj los ntis qhov muag, kom koj paub kuv tus txiv lub npe ces koj mam li sau tag nrho txhua leej txhua tus coj los tua ua ke. Kuv hais rau koj tias kuv tsum nrhiav txhua txoj ncauj ke kom ntes tau koj thiab muab koj tua pov tseg xwb. Thaum no Light thiaj tias koj txhob txwm iab liam kuv, kuv yuav tsum tau sau koj tej lus no coj mus hais pem xam xwb. Ces tus pog no thiaj hais rau Light tias Light, lub npe kuv muab rau koj ntawm ko yog lub npe cuav xwb, ces koj yuav sau kuv yeej tsis tuag. Ua rau Light chim heev. Los rau hmo no kuj yog hmo thib xya kiag lawm, tiam sis kuj tseem tsis tau muaj qhov xov xwm tshiab tawm los li thiab. Hmo no Light tau nce mus rau saum Light chav thiab sau ntawv nyeem ntawv. Ho nyob li ntawm L lawv los kuj ntsia ntsoov Light los ntawm lawv cov koob uas lawv tau caw rau hauv Light txaj puv nkaus li, Light kuj tsis tau ntsia TV tsis tau saib dab tsi li thiab. Tiam sis Light tau nqa ib hnab qhob noom loj loj coj mus txawb ntawm ib sab rooj noj thiab nyeem ntawv ua si. Cas tam sim ntawd cia li muaj qhov xov xwm tshiab hais txog tus neeg phem. Light los kuj ua thaij li tsis quav ntsej dab tsi li thiab. Cas thaum hais tus neeg phem ntawd tag nrho xwb ib nyuag pliag tus neeg phem ntawd tiam sis tuag kiag lawm thiab. Thaum no cov tub ceev xwm thiaj zoo siab zom zaws hais tias tus thawj tub ceev xwm tsev neeg dim ntawm txoj kev uas raug soj ntsuam lawm. Ua rau L tag kev cia siab loj kawg nkaus li vim L yeej paub ntsoov tias Light yog Kira tuaj rau L nruab siab lawm. Tam sim ntawd Zaj Nas mam li qhia rau peb paub hais tias Light muab ib lub TV me me aiv ntsaws rau hauv hnab qhob noom thiab ib daim ciab ib tug ntawv xauv me me aiv tso rau hauv sau tus neeg phem ntawd lub npe lawm. Tiam sis L yeej paub zoo txog qhov no, ua tsis tau li cas L tsuas zaum tib tug ntshaus ntsho tag kev cia siab lawm zuj zus xwb. Cas tam sim ntawd L lub xov tooj txawm nrov nrov ces tus thaub laus txawm nqa rau L. Ces Ray tus khub qhaib txawm hu rau L hais tias, L, kuv mam li nthuav tawm qhov tseeb kom koj paub ntag, hais tias Kira txawm yog Light Yagami ntag. Koj saib cov koob vooj cos nyob rau hauv lub tuam tsev khaws tej teej teg qub na. Ces thaum no cas Light lub xov tooj cia li nrov nrov thiab. Light muab kiag coj los saib no yog Light tus hluas nkauj ntag. Nws txawm tawm nkaus Light ntawd mus rau ntawm lub tsev ntawd. Thaum no ua rau peb pom tias Light tus hluas nkauj raug Ray tus khub qhaib no muab khuj lawm. Ces thaum Light tuaj txog, Ray tus khub qhaib no thiaj hais rau Light tias, Light, kuv yeej paub tias koj yog Kira, koj cia li sau kuv lub npe kom kuv tuag kiag ntawm no xwb. Yog tsis li ntawd ces kuv yuav muab koj tus hluas nkauj tua kom koj tus hluas nkauj tuag kiag. Ces nws thiaj qhia kiag nws lub npe tseeb tiag rau Light. Light ua thaj ib yam li yuav sau thau tus xaum coj los sau nws lub npe lawm ntag. Tiam sis cas thaum ntawd tub ceev xwm cia li tuaj, ces Light tus hluas nkauj cia li tib ntiag tes ntawm Ray tus khub qhaib ntawd ces nws txawm dhia los tom Light ces tus khub qhaib ntawd txawm tua kiag rab phom tuaj rau Light tus hluas nkauj ua rau Light tus hluas nkauj tuag kiag lawm thiab. Thaum tub ceev xwm tuaj txog ntua, ces nws tsis pom qab ua li cas nws tua neeg tuag lawm ces nws thiaj tau muab nws tus kheej tua tuag kiag lawm thiab. Thaum no Light dim dawb dawb. Thaum no zaj no mas qhia rau peb paub tias Light yog tus sau Light tus hluas nkauj thiab Ray tus khub qhaib ntawm ob lub npe kom tuag tib si ntag. Vim yog Light twb xub paub Ray tus khub qhaib no lub npe lawm, vim rau qhov nws paub tias nws yog Ray tus khub qhaib ces nws thiaj li mus noog tom lub tsev tshawj ces lawv thiaj li qhia nws lub npe tiag rau Light lawm. Ces Light thiaj li coj los sau tej xwm txheej no hais tias nws yog tus khuj Light tus hluas nkauj, ho Light tus hluas nkauj yog tus mag khuj. Light tus hluas nkauj mag ib phom tuag, ho nws yog tus tua nws tus kheej tuag. Vim phau ntawv Death Note ntawd yus tsis xam maj tuaj yeem yuav sau kom ib tug mus tua ib tug neeg tuag, ces Light thiaj li sau li ntawd rau ob leeg. Light ua li ntawd txhawm rau qhov kom uas Light txiv pom dej siab txog qhov Light chim siab rau Kira es kom cia Light tau nkag mus nrog Light txiv ua tub ceev xwm kom tau tuaj nyob ze rau ntawm L thiaj li muaj lub hwv tsam yuav tua tau L. Ces Light thiaj taij Light txiv hais tias kom cia Light mus ua tub ceev xwm thiab. Tam sim ntawd txawm hnov kiag L lub suab hais tias zoo siab txais tos koj Light, kuv xav qiv koj lub paj hlwb los nrog kuv txhom kom tau Kira ntag. Light ntsia kiag rau L, tam sim no L tawm kiag tom qhov tsaus ntuj los mas thej tsis thej li os. Nyob rau ntawm L sab tes nqa rawv Light hnab qhob noom uas thaum Light muab lub koob thaij ntsaws rau hauv ntag. Tus phab ej ntawm zaj nam no yog ib tug neeg uas zoo nraug heev, yog tias leej twg tau mus saib lawm, tsis yog lub ntsej muag tiam sis yog lub tswv yim nej yeej paub zoo yog tias nej cov tau saib lawm. Zaj nam no muab tso rov qab rau quav, tiam sis nws muaj tim khawv ntau tsav ntau yam dhau lawm thiaj li tau hais ntxaws me ntsis ua rau zaj nam no ntev zog lawm, thov nej zam lub txim thiab. Thov caw npaj tos saib Death Note part 2, kuv yuav spoil tom ntej no. Ua tsaug ntau.